Angni nama skaniko skanggipa on·chengna gita namnika. Pilaknan Happy New Year. Anga adita uiatanirangko on·e, rimchaksoani kattarang baksa, aro pilak mitelpilskanirangkoba anga kan·dike joljol agananggen. Ia programko ong·atna gita batanggimin bilsi 2022 bilsini December 9 tarikon chinga propose ka·achim, jekon manchiachim, indiba chu·sokna gita man·ja. Gnigipa chingni manchigipa December 22 ong·achim, unoba chu·sokna gita man·ja. Gittamgipao Christmas aro bilsi gitalni gisepgriko December 30 tarikoba propose ka·achim. Indiba chu·sokna man·teljae, ia 2023 bilsini January dal 21 tarikona dona nangaha. Indiba jeba ong·china, ian da·sio agangimin gita, ian an·chingna Isolni plan ba an·chingni skani ong·gija, maiba miksongani namgnina donsoa ba ine chanchina gita man·gen. Uni gimin, da·alo ia programna sokbagipa sakantikon anga na·simangkon rimchaksoa, na·simang an·sengenga, aro na·simang kusi ong·enga, indiba na·simangna anga mingsa uiatna gita namnikenga, na·simang an·sengbo, kusi ong·bo, chrokbo, mesabo, indiba na·simang saksa sakgipinna mamangba neng·nikaniko ba saknaaniko on·jachina, aro na·simang indiscipline-ko na·simang dakpanabe, na·simang je band-ba, je mandeba perform ka·angbo, uno na·song bottle-rangko ba je maiba saknaatirangko guatpajachina, aro saksa sakgipinna mamangba neng·nikako on·pajachina, indake na·simangna mol·molataniko on·paenga. Uandake na·simangni jerangan re·bae, na·simangan salba jakkalgipa bike-rang aro car-rang, uko na·simang je parking-on na·simangna arrange ka·achim, uarango donpachina, aro na·simangni chabirangko name simsake na·simang ra·angpabo. Na·simangni pocket-o aro jako iako kimbite na·simang ia program-o na·simang chu·soke bakko ra·angpachina gita mol·molenga. Gnigipao, an·chingni nisengsoe dongenggipa, an·chingni ia ringsarang, jekon singer-rang sokbaha, an·chingni mingsinggipa, ga·sugipa, an·chingni singer-rangba sokbaha. Uni gimin, anga uamangko okamatna nangnikenga, na·simangni mikil champile nisengsoenggipa da·alo sokbaha, da·sio ia program late ong·beengaha, salo an·ching cultural program-ko ong·atna gita donsochim, indiba chu·sokna gita man·jaha, da·o an·ching attampango uko chu·sokate, da·alo ia joljol an·ching live concert-ona an·ching re·bana. Uni gimin ia live concert-ona re·bagipa an·chingni ringsarang ba singer-rangko anga joljol okamate, uamangna chingni bang·palgija ba bokiko ba uamangna chinga ka·sae on·pilskanirangko chinga joljol dakanggen. Uni gimin je sokbagipa ia ringsarangko anga ia stage-ona okamatna kusi ong·bea. Anga joljol okamaton an·ching jakpadoke aro ia an·chingna rimchaksoanirangko on·anggen. Skanggipa, da·sio mangmang an·chingni sound check ka·anggipa, ia Garo Hills-o mingsinggipa, an·chingni gitchambatgipa, gitchamsranggipa ine agana gita man·gen, an·chingni lipstick-ko ring·gipa Resterbrand S Kokchiko anga ia stage-o okamatna aro unbaksa apsan Kadimska band-rangkoba joljol anga okamatenga. Hai re·bachina an·ching mol·molata. Uko ia stage-o gakatangtongo an·ching apsan rimchaksoani gita an·ching jakpadoke an·ching rimchaksona hai. Resterbrand S Kokchi, an·chingo Garo Hills-o ga·sugipa singer ong·a, aro ian joljol uni Kadimska band-rang ong·a. Uni ja·mano anga mol·molatna kusi ong·bea. Uni ja·mano an·chingni jonggiparangoni iaba saksa mingsinggipa, na·simangni da·alo YouTube-rangoba, na·song mobile-rangoba an·ching nikna gita man·gen. Uamangni gitrangkoba an·ching chonaoni ma·pangona kingking an·ching memory man·pila. RC Rabi! Hai, iakoba anga okamatenga. Uni stage-o re·bapchong an·ching jakpadoke rimchaksona. Uni ja·mano an·chingna mingsinggipa, ga·sugipa me·chikrangoni ring·sarangba donga. Noa! Noga Sangma re·baenga, hai, jakpa dokaina dong, jakko. Uni ja·mano an·chingni local Songsuloni an·chingni ringsarang donga, Satdal Marak. Uni ja·mano an·chingni Jongjaoni ia songpangoni ringsal donga, Arthur the Band. Hai, ka·sapae ia stage-ona re·bapachina na·songko mol·molata. Ian an·chingni Jongjaoni ia songpang Raksamgrini Arthur aro uni amskar ripengrang. Uni ja·mano anga mol·molatna kusi ong·bea, an·chingni Agitrokrangoni saksa donga, Poli Agitrok. Aro uandake an·chingni iaba songpangoni local ringsarang Robert Agitrok Sangma. Aro uandake an·chingni ga·sugipa singerrang dongkua, Tita Tainika. Ka·sapae kema ka·bo, re·bana gongjaena bia stage-ona. Anga mol·molna gita.